Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 21 tut 1 ciq kèní 4 ciq vdóng. Ngàí kadø̀ng tiqkà v̄la nìni dvshà we memà yamèí nø shvngbe mvdv̀m te zvng bøà wa nø dèníò mòngkà ciq vdòng taq yv́ng lúnshì we íe. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng ma dèni tá lú nì we mòngkà ciq taq memà mè svng kàngpè Yesuí shvgù nò we svng tá lú nì we íe. Mvgàmrì taqkèní vlu luqluq zá ngò we svng shvgù nò we mø̀í nø memà mè taqkèní vlu kvmø vní gø̀m zá ngò we svng àngí shvgù nò we íe. Memà mè taqkèní pø̀ gv̀msùng tiqhvncè wa vl we yv́ng kèní ang yv́ng vl dv́ngte shvngbe svng noqngø̀m chø̀m taqø vlu zíshì bøì we íe. Kàngpè Yesu nø vsvng rì Gvray kaq kadv́ngte shóngshì nø vpnúngshì lú nò we Gvray yv́ng svng kadv́ngte vlǿmshì we svng yv̀ng nø vløt we gø íe. Kàgvp anglí taqø gø memà tiqmè nø Gvray yv́ng svng vlǿmshì we kv́mnøt zvng we dang yv́ng lúnshìe. Koqkv́m lèga 17 tut 7 ciq kèní 16 ciq taq Eliya nø Zarefat mvrìng svng di nø memà tiqmè yv́ng vl we zidòng mok tiqkwit svng røtnv̄m we dang yv́ng lúnshìe. Svmaré mè nø tì lú nvng dike àngí ang svng vrá a lò nø zidòng tiqkwit gø èlv́nga nà a lòe. Wervtø̀ taq Zarefat mvrìng taq dvkøq wàng vkǿn we rvtø̀ í nø vsvng rì nvng nìnà rì luqluq shì we rvtø̀ gø íe. Inìgø memà mè nvng angcè pè mv̀ng nø Eliya nvng tiqdø we dvkøq wàng kèní lutshì lun bøà we íe. Pàwálv́m wani memà mè ang yv́ng vl we mvzv́ng shvngbe svng Gvray kaq kv́mnøt kèní Eliya svng zíò we rvt Yehowaí angní mè svng angcé angyá dvtv̀ng vrá shvmána ráà we íe. Gvray Gvsvngò shvmv́n jejú kèní we dvkøq wàng kèní lutshì lun rà we gø íe. Kàgvp anglí nvng kàgvp angshv́r taq yv́ng lú nì we memà mè níò Gvray kaq kv́m vlǿmshì we tvrà rì svng yv̀ng lú ngì we kvt nøngmaqò kv́mnøt tvrà rì nø gvzà ni vcip mì we svng yv́ngshì we gø íe. Memà mè ní nø Gvray kaq kv́m vlǿmshì we kv́mnøt kèní angní taq vl we dvrèrì shvngbe svng Gvray kaq zíshì we dang yv́ngshì we íe. Nøngmaq taq tiqkvtkvt Gvray svng vlu zíshàì we ku mø̀í nø vsvng rì mv́rdv̀ng taq vnvplv́m dvpvt wa vlu vdán rì zíshàì we gø vl we íe. Vdè taq vl we yv́ng kèní Gvray kaq kv́mnøt kèní zíshá ràì we gø íe. Ang kaq svng vlǿmshàì we nøt kèní Gvray kaq zíshàì we vsvng rì bøn lunlv́m nøngmaq gǿ vrv̀m shvngbe nø dvzaqshàì wvng dèníò mòngkà kèní dvtit tvlē nònggùn zi we yayv́ng na ròe. Shvngbe kaq svng oqà.